Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Къилбан тӀеман гонашкахь зарратан Ӏамош дӀакхайкхийна тӀеман министралло. Ша могуш хилар бакъдан хьийза Кадыров юха а. Полисхойн рейдаш дӀаяьхьна Нохчийчохь. Цунах и доцчух хезар ду шуна Маршо радион 62-чу подкастехь. И дӀахьур ю ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий, цо гӀо дийр ду подкаст яржош. Ткъа хӀинца керланаш. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло стигалкъекъа беттан 6-чохь дӀахьедина, зарратан герзах пайда эца Ӏаморш дӀахьур ду аьлла. Цунна леррина официалан информацица а догӀуш, лелор ду къилбан тӀеман гонийн ракетан вовшахтийсадаларш, иштта авиаци, флот. Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша дуьххьалдӀа юьйзира маневраш малхбузе Украинерчу тӀаман юкъаозор кхуьуш хиларца. Ӏаморш билггал стенгахь дӀахьур долуш ду хууш дац. Къилбан тӀеман гонийн штаб Ростов-гӀалахь ю. И гӀишло дика евзаш ю Пригожин Евгенис тохка аьхка бунт гӀатторна тӀехь дикка терго латтийначарна. ХӀетахь ЧВК «Вагнер» йолахоша дӀалаьцнера и. Кхузахь Пригожинна тӀедожийра тӀеман министр Шойгу Сергей а, штабан хьаькам Герасимов Валерий а шен карло бохуш. 2023-чу шеран дечкен баттахь къилбан тӀеман гонийн буьйралла деш ву инарла-полковник Кузовлев Сергей. Ехначу хенахь Нохчийчохь тӀом бина ву иза. Киеван хаамашца, 2014-чу шарера схьа дуьйна Донбассехь дакъалоцуш вара. Къилбера дакъош Къилбаседа Кавказа, Оьрсийчоьнан къилба а, массо а регионашкахь ду, иштта аннекси йинчу ГӀирмехь а, Украинан дӀалецначу къилбера а, малхбалера а дозанашкахь. Амма къилбан тӀеман гонашкара 58-гӀа эскар ядро лору тӀеман министралло. Цуьнан штаб Буьрий тӀехь ю. Билггал стенгахь дӀахьур ду зарратан герзан Ӏаморш хууш дац, тӀеман министралло Ӏаморш маца дуьйлало аьлла дац. Иллинчу хьасташкара хууш ду, ювон ракетан дакъош Астрахан кӀоштахь, Кубанехь, Къилба ПхьиречӀохь, аннекси йинчу ГӀирмехь латтош хиларх. И санна долу Ӏаморш Оьрсийчохь хьалха а хилла, амма хӀинццалц схьа официалехь цунах кхайкхийна дацара. Маршо радион оьрсийн сервисан журналисто, талламхочо Добрынин Сергейс дийцира зарратан герз Ӏаморех а, и муха дӀасалеладо а, Ӏаморш шаьш муха хуьлу а. Вообще говоря, в отличие от стратегического ядерного оружия, Вуьшта аьлча, хӀинца цхьаболчу дуьненан юкъара чӀагӀамашца урхалла деш лелош долчу стратеги зарратан герзах хьаьжча, цунах лаьцна цхьацца хаарш долуш ду, хӀунда аьлча Оьрсийчоь декхаре ю цхьаболу хаамаш зорбане баха а, Ӏаморш дӀахьош хилахь, хаам бан а, иштта кхидӀа а. Тактикан зарратан герзах хьахийча, цуьнца доьзна цхьа а декхарш дац. Цундела цунах хууш вуно кӀезиг хӀума ду. Говзанчаша жим-жима хаамаш бу гулбеш, дукхачу декъана царех цхьаъ ву ООН-ан эксперт Подвиг Павел. Цуьнца къамел дира оха. Царна хетарехь, оцу кепара кху заманан Оьрсийчоьнан исторехь Ӏаморш макеташца дӀадаьхьира. Ма-дарра аьлча, тӀеман ракетан макеташца цунна аьлла еш ю. Кхеташ хилийта, и санна долу герз муха латто, оьшуш хьал нисделлачу хенахь и муха лело деза. Ала дашна, ракеташ лоьлхуьйтурш, уьш кеманан бомбанаш хила а мегаш ю, уьш складашкахь латтош ю. Зарратан герз латтош тайп-тайпана тӀегӀанаш хуьлу. Зарратан герзаца болх бен 12 стагах лаьцна тӀеман министраллин леррина эскархойн тоба йогӀу. Цара схьаоьцу леррина яьшканаш чохь латто и ракеташ, бомбанаш, машенаш тӀе а йохкий, дӀасахьуьйсуш оьшучу метте. Я кеманаш тӀе а ухку, я ракеташ кхуьйсуш гӀирсана тӀе а хӀиттайо. Хетарехь, Ӏаморшкахь иза болх бо, амма макеташца. Ала дашна, леринчу урхаллин нах боху, складера макеташ схьаоьцу, машенаш тӀе йохку, цхьана тӀеман декъе схьакхачайо. Цигахь кеманаш тӀе хӀиттор ю, я кхечу хӀуманна тӀе. Иштта дӀахьош хила мега Ӏаморш. Кхерамзалла бахьана долуш, машенашкахь бакъ йолу зарратан бомба дӀаса цхьаммо а лелор яц. Настоящую ядерную бомбу никто не ставит. Ша могуш, гӀора долуш ву, ала гӀерта Кадыров Рамзан юх-юха. Стигалкъекъа беттан 7-чохь Кремлехь гучувелира Нохчийчоьнан куьйгалхо Оьрсийчоьнан президентан даржехь волчу Путин Владимиран пхоьалгӀачу инаугурацехь. Оцу барамехь ша дакъалацарх дӀахоуьйтучу Кадыровс уггар хьалха репост йира Симонян Маргаритица даьккхинчу суьрта. Айса куьг Ӏоьттина теллира: бицепс тӀулга ю, могушалла юьхь тӀера цӀен басе а хьаьжча, гӀарч аьлла ю, аьлла яздира цо суьртан бухахь. Жимма тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочун телеграм-каналехь видео гучуелира инаугурацехь дӀаяздина. Цу тӀехь къамеле вуьйлу иза хьаькамашца, интервью ло пачхьалкхан «Россия» телеканална. Бакъду, дукхахболу тергам тӀеюьзира Кадыровн Кремлехь яьккхинчу кхечу видеоно. Цу тӀехь девзаш доцчу бахьанаца шена тӀера куртка охьа ца яккхало цуьнга. ТӀаккха цуьнан гӀайгӀа бечу скандалашца гӀараваьллачу Оьрсийчоьнан парламентан депутато Делимханов Адам гӀо до цунна. Москвахь волчу заманчохь Кадыровс зорбане хӀоттийра президентан администрацин куьйгалхочуьнца Вайно Антонца а, индустрин, йохка-эцаран министрца Мантуров Денисца а даьхна суьрташ. Ша цигара Соьлжа-ГӀала вирзинчул тӀаьхьа Украинехь схьаяьккхина ю бохучу тӀеман техникан гайтамехь хилира Нохчийчоьнан урхалло. ХӀетахь Кадыровн гӀоьнчаша яьккхина ю цо машен тоттуш видео. Гуш ду, иза могуш хиларх тоьшалла дан Ӏалашонца дӀаязйина юй. Оханан бутт бовш «Новая газета Европа» хьасто шаьш бина таллам зорбане баьккхира. Цу тӀехь чӀагӀдора 2019-чу шарахь Нохчийчоьнан урхалхочун зорхан екхойн некроз аьлла диагноз хӀоттийна бохуш. 2022-чу шарахь цуьнгара лазар кхин а тӀечӀагӀделира. Оцу талламан формалехь доцуш жоп далар дара Кадыров могуш ву бохуш дӀаэхьа гӀертар. Юьхьанца видео яржайора Нохчийчоьнан куьйгалхо спортзал чохь тренировкаш еш гойтуш, ткъа хӀинца ша тайпачу пауэрлифтинге вирзина иза. Ала догӀу, Маршо радионо хеттарш динчу нохчийн политологашна а, жигархошна а хетарехь, оцу кепарчу шардарша Кадыровн могушаллица проблемаш хилар бакъ ца дина ца Ӏаш, мелхо а лахча тӀечӀагӀдо иза билггал могуш воцуш хилар. Иштта Оьрсийчоьнан президентан инаугураци йолчу дийнахь, стигалкъекъа-беттан 7-чохь, Нохчийчуьра Шелан кӀоштахь ницкъахоша операци дӀаяьхьна. Оппозицин нохчийн каналаша хаам бира масех иттаннашкахь нах лечкъорах цу дийнахь. КӀоштан бахархойх цхьаъ тӀай бухахь ирхъоллавелла карийнера. Нийсо Telegram-канало зорбанехь яржийна лачкъийначех 90 стеган цӀераш, верриг вуьйцург ву 30 герга вахархо. Хьастан хаамашца, полицин дакъошка балийра иштта хенара дай-наной, лечкъийна бигинчийн хӀусамнаной, иштта ницкъахой схьакхачале лачкъа кадаьлларш цхьаьна. Шелан кӀоштахь рейдаш йолийра стигалкъекъа-беттан 7-чохь, цхьана дийнахь дӀа а ерзийра уьш. Дийцарехь, нах лечкъоран бахьана хилла цара интернетехь реза боцуш йина комментареш, хаам бира Маршо радиога боламан векало. Оццу дийнахь Шелан кӀоштахь жимачу стеган дакъа карийра, тӀай бухахь ирхъоллавелла хиллера иза. Цигахь яьккхина видео, сурт зорбане даьккхира Ӏадат боламо. Церан информацица и хиллера 21 шо долу Москвара вахархо Зармаев Дени. Ницкъахойн рейдашца иза муха воьзна хилла хууш дац. Шелан кӀоштахь дӀаяьхьначу рейдах лаьцна бина хаам бац я Нохчийчоьнан урхалхочо а, махкара бакъоларъяран органаша а, я меттигерчу пачхьалкхан зорбанаша а. Кадыров Рамзана чӀагӀдарехь, Нохчийчуьра эскархоша Украинехь боьдучу тӀамехь яьккхинчу тӀеман техникан гайтам схьабиллина Соьлжа-ГӀалахь. Кепаш дӀахӀиттийна ю майданахь тӀекхочийла а долуш. Шен Telegram-каналехь бинчу хаамца видео хӀоттийна Нохчийчоьнан урхалхочо. Цу тӀехь гуш ю 20 герга экземпляраш. Дуккхаерш гӀагӀделлина машенаш ю, ерриг а дикачу хьолехь ю, йохийна тӀехь дина зенаш доцуш. ХӀора техникан тӀехӀоттийна информацин у ду, видео тӀехь дика гуш ду шиъ: украинхойн гӀагӀделлинчу «Варта», британхойн «Секшн» машенашна. Табличкаш тӀехь техникан хаамаш бина оцу моделах лаьцна, амма билгал ца доккху, маца, муха схьаяьккхина хӀора экземпляр. Йиллинчу хьастийн хаамашца, 90-чу шерийн юккъера схьа дуьйна «Секшн» машенаш арахоьцуш яц, 2006-чу шарера схьа дуьйна британхойн эскаро лелош яц уьш. 2013-чу шарахь ГӀирмин аннекси яле а, Донбассехь тӀом болабале а хьалха Украино контракт йира 75 «Секшн» машенаш эца. КӀира хьалха стигалкъекъа-беттан хьалхарчу дийнахь Москвахь хӀоттийра Украинан дуьхьал бечу тӀамехь схьаяьккхинчу тӀеман техникан гайтам. Москвахь дӀахӀиттийнера иштта танкаш а, оцу юкъанна мел лахара шина танкан чӀижаргӀа леррина саттийнера. ХӀусамдас шен вийна хилар тӀечӀагӀдайтина ГӀалгӀайчуьра Наьсаран кӀоштан кхелехь меттигерчу яхархочо. Украинан дуьхьал тӀом беш вара иза. 2023-чу шеран гезгмашин баттахь велла хила тарло иза. Цунах лаьцна йисинчуьнга хаийтинера куьйгалло, амма официалехь дийна лоруш вара иза хӀетте а. Кхелан сацамехь йисинчун цӀе къайлаяьхна. ГӀуллакхан материалаш тӀера хаамашца, цуьнан хӀусамда контрактехула гӀуллакх деш хилла ефрейторан чинехь цкъа хьалха Къилбаседа Сиричохь куп тоьхначу тӀеман декъехь. Цул тӀаьхьа иза дехьаваьккхинера ДНР олучу меттигера талламхойн взводе. Командиран декхарш кхочушдечо бинчу хаамехь, иза доьза вайна Ӏалашонаш кхочушъеш СВО йоьдучу заманчохь. Иштта олу Оьрсийчохь официалехь Украинера тӀамах. Оцу юкъанна кадрийн декъан хьаькаман кехат тӀехь билгалдаьккхина ду, блиндаж тӀе нийса хӀоьънаш кхетта, и ягначул тӀаьхьа вайна аьлла. Иск чуеллачо къастийна 2023-чу шеран гезгмашин баттахь ялх эскархочух лаьцна тоба, цаьрца хилла цуьнан цӀийнан да, тӀеман летаршкахь нисбелла хилар. Цул тӀаьхьа цуьнгара хилла хаам бац. Стохка лахьан баттахь тӀеман прокуратуро хеттарш дахьийтира йолу базаршка. ГӀалгӀайчуьра контрактхо лехамашка велира. Амма хӀетахь дуьйна цуьнгара хилла кост дац. Командираца хиллачу къамелехь аьллера цунах йисинчуьнга иза веллачух тера ду, амма тӀеман министралла дуьхьал яра официалехь и тӀечӀагӀдан. Эххар кхело иск къобалйина, ГӀалгӀайчуьра вахархо велла аьлла. Оцу кепара сацам оьшуш бара диъ бер кхобучу йисинчу зудчунна, тӀехь да ца хиларе терра царна догӀу ахча хӀоттадайта. Хьалхо Маршо радионо яздира Къилбаседа Кавказера контрактхойн гергарнаш декхаре хиларх, Украинерчу тӀаме бахана шайн нах баларх кхелашкахула тӀечӀагӀдайта. Церан декъий тӀеман аренашкахь диссина, цундела официалехь уьш байина лоруш бац. Велла аьлла тоьшаллаш оьшу доьзалшна социал ахча эца. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радионо хӀора кӀирнах арахоьцучу подкастан 62-чу декъе. Язло тхан ютубе, кхийолчу социал машанашкахь. И шуна кхераме дац, цо гӀо дийр ду вайн болх шорбеш. Шуьца яра Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Диканехь хезийла вай.